Өссө төгүлүүмүт үтүө күнэ буолуохтуна бары ырыа куттаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит эһиги ФМ 101 7 Хатынчан радионы истэҕит. Билигин долгумутугар Хатыҥ Арыы нэһилиэгин эдэр ыччакка политикатын спордун тэрилтэтин салайааччыта Егор Константинович Бурнашов эфирга долгумутугар ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Чэрэ, бу бүгүн күҥҥэ биһиэхэ бу быйылгы сылга туох сонуннаах нуомастаах кэлэн олороҕунуй ыһа-тоҕо кэпсээн кэбис. Бастатан туран, убастабыллаах көрөөччүлэр, радионы истээччилэри үүммүт саҥа 2018 сылынан ититик истиҥник бэйэм ааппыттан уонна тэрилтэм аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Оттон бастатан туран, бу 2017 сыл биһиги тэрилтэҕэ элбэх оттон ситиһиилэр да бааллар уонна элбэх оттон иһин үлэ барда. Ол курдук, онтон кэпсээтэххэ, биһиги тэрилтэбитигэр 14 үлэһит баар, онтон алта тренер. Аататалаан эттэхпинэ, бу алта спорт көрүҥнэригэр биһиэхэ чин өр сыл үлэлээбиттэринэн буолаллар Тохтобин Александр Филиппович, кини ытыынан дьарыктанар. Ытыыны улахан дьоҥҥо уонна оҕолорго сиэксийэ быһыытынан ыытар. Ону таһынан Биһиэхэ эмиэ бу чэ эттэҕэ сыл буолла Собакин Алексей Алексеевич мас тардыһыытын утумнаахтык дьарыктыыр. Так уонна биир эмиэ сүрүн көрүҥмүтүнэн буолар тустуу уонна хапсаҕай. Бу уонна тренеринэн былырыыҥҥыттан биһиэхэ үлэлии сылдьар Стрекаловскай Вячеслав Сидорович. Вячеслав Сидорович буолана бу быйыл 2017 сылга Нерюнгри куоракка буолбут Петр Юмшанов Всероссийскай турнирга чемпионнаан Россия спордун маастарын толордо. Онон бастатан туран мин кинини Вячеслав Сидоровиһы ититик истиигэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын ити ситиһиитинэн. Так, уонна төрдүс көрүҥҥэ биһиэхэ волейбол буолар. Бу эмиэ элбэх киһини мунньан ыытар туох буолар, спорт көрүҥэ буолар. Манна биһиэхэ тренеринэн саҥа үлэлии кэллэ Дьяконов Юрий диэн. Так, ону таһынан футболу биһиэхэ иилээн-саҕалаан ыытан эрчийэ сылдьар бэйэбит уолбут Ильин Сергей Андреевич. Кини билигин сүрүн тугун оҕолорго уура сылдьар, оҕо школа үөрэнээччилэригэр эмиэ элбэх ситиһиилэрдээх, баллара кэпсиэҕим. Так, ону таһынан булана эмиэ саҥа тренер кэллэ. Бурнашова Сусанна Викторовна диэн. Бу кини сүүрүүнэн, сүүрүүнү уонна в основном хайыһар көрүҥүн биһиэхэ дьарыктыахтаах. Оттон основной базата бу Хатан Арыы орто оскуолата буолар. Отонно инвентарь баар диэн биһиги уонна бэйэбит өттүбүттэн Нам спорта буоллун тэрилтэтэ уонна бу школа администрациятын кытта биһи биир туохха киирэммит ити инвентарга олоҕуран оҕолору эчийиэхпит диэн эрэллээхпит. Так, оннотон туох биһиэхэ бу саҥа үлэһитинэн эмиэ спорт инструкторынан кэллэ Готовцев Егор диэн. Основной туга туга спиэһэ кини мас, силовой сахалыы көрүҥнэргэ туохтаах буолар. Онон буолан киниэхэ эрэлбит эмиэ улахан, биһиэхэ күүс-көмө буолуо диэн. Оттон бэйэбит бу тэрилтэбит иһинэн эмиэ үлэлэри ыыттыбыт. Ол курдук, биллэрин курдук биһи КСК-быт спортзала тутуллубута иһин балай да буолла. Онон булан туох техническэй өттүнэн кыратык туох диэн буолар. Мэһэйдэр. Мэһэйдэр бааллар. Иннигинэн Нам коммун техника кытта договордаһан полууритан диэн саҥа покрытие бар. Ол онон ити ойоҕосторун зал истиэнэтин ыстардыбыт. Оттон билиҥҥи туругунан бу тымныылар иһин толуйда диэн. Кыра өрөмүөн барда. Ремонт баран аха биһи дьоммут кэлэн дьарыктаналларыгар условия ити биир көрүҥэ буолар буолар диэн. Ону таһынан оттон былааҥҥа баар бу быйыл туга техническэй өттө проега оҥоһулла сылдьар. Бүтэн эрэр диэххэ наадалаах. Ити кырыскаабыт спортзалын тула манеж курдук оҥоһуллуохтаах. Оттон били манна баһатан көрдөрбөппүн, а так Уопсай тугу буолан 600 квадрат буолар диэн расчеттаатыбыт. Уонна биир иннэ туга баар холобур иһигэр биһиги сан-узел оҥотторобут, тепло туалеттаах буолар уонна душевойа рядом турар баанньыкка буолуохтаах. Значит, итиннэ сүллэн киһибитэ даҕаны туох оҥоһуллар? По проекту переход теплый переход. Ити тугун көрдөхпүтүн тэһин олохо киирэр кыахтаах. Оннотон туох диэн холобур спортсмен иннэ сүллэн баран хайан даҕаны ити туохтары батын оҥоруохтаах шулан тараанан аһаан барыахтаах диэн ол иһин ити условиятын бэти быйылгыттан олохо киирдэҕинэ абыраны этилэр. Онтон спорпут өттүгэр төннөхө эппитим курдук 2017 сыл биһиэхэ Манчаары оонньууларын тула барыта барда. Онно бэлэмнэнии, онно сүрүн спортсменнары туохтааһын бэлэмнээһиҥҥэ барда. Отон биһи эмиэ Нам спорду кытта салайааччы Павел Григорьевич Иванов, ону кытта олох ситимнээхтик үлэлээтибит. Ол түмүгэр буолан иһин хамаандабыт туох диэн Осы түмүгэ кэпсээтэххэ төрдүс буоллубут. Осы Нам улуһа диэн икки ручканан хаалан. Онтон этимиэтин биир өттүнэн спорду билэр дьоҥҥо кыһыылаах буолла дии. Оннук. Иччэ билэмнэн туохтаан баран, но бу иннинээҕи сылларга биһиэнэ 10 иһигэр сылдьыбыппыт. Эми спорт тугун анализтаан көрдөхтөрүнэ эмиэ ситиһии быһыытынан биллэр. Потом биһигиттэн кытыннылар манна элбэх спортсмен, ол курдук мен ааттаталлам этэ Осипова Сардаана, кини мас тардыһыытыгар 5 килоҕа иккис буолла буолбута. Кузьмин Константин диэн бар, хапсаҕайга үһүс миэстэ. Так, уонна Антипина Оксана диэн ити оҕолорго кыттан сахалыы пятиборье кыттыбыта. Ити эмиэ биир ыарахан көрүҥ буолар. Онно таас быраҕыытыгар үһүс миэстэ буолан медальга тиксэн турар. Сөп. Ону таһынан гировой спортка баран кытынна Стрекаловский Герасим диэн биһи биир республиканскай турнирдарын кыайыылаахтара. Баран эмиэ хамаандатыгар үчүгэй школалары биэрдэ. Ону таһынан ытыыга кытынна Лугунов Игорь, бу республика чемпиона. Уонна Павлов Анатолий хапсаҕайга ветераннарга баран кытынна. Так, уонна мин бэйэм стрельба из лука диэн из традиционного лука кыттыбытым. Так, ити Манчаары туһунан кэпсэттэххэ итинник. Сөп. Онтон ону таһынан биһиги ыыттыбыт сыл устата округтар уолаттар түөлбэлэр иккардаларыгар күрэхтэһиилэри. Манна биэс көрүҥҥэ ыыттыбыт. Сахалыы остуол оонньуулара, шашка, дарск бу саҥа көрүҥ, веселые старты уонна мини-футбол диэн. Маннатан элбэх туох диэххэ үчүгэй тугу көрдөрөн Түмүгү түмүгү көрдөрөн чэчир түөлбэ эрэллээхтик бастаата. Салайааччыта Винокурова Марианна Васильевна. Иккис миэстэни хатыһыылаах киирсикэниттэн ылла Алроса Гран биэрэгэ. Салайааччыта Винокурова Юлианна Анатольевна. Уонна үһүс миэстэни ылла Саһарҕа түөлбэ салайааччы Максимова Любовь Михайловна. Манна мин этиэм этэ туох диэн. Урукку сылларга эмиэ биһиэнэ анализтаан көрөбүт. Онно көрдөхпүтүнэ дьон спорка тардыһыыта уонна бу командный дух диэн училита дии. Итиннэ олус көхтөөхтүк кытыннылар. Уонна мин бу этиллибит түөлбэ халааччыларын уонна бары түөлбэ халааччылары махтанарбын баҕарабын, дьоннорум мунньан тымныы-тымныы диэбэккэ кэлэн хамаанда туһугар диэн кыттыбыттарыгар. Сөп. Ону таһынан элбэх бу Намҥа ыытыллар бары күрэхтэһиилэргэ основном спартакиадаҕа, комплекснай спартакиада биһимитин бардыгар кытынныбыт. Итиннэтэн боппуруос турар тоҕо биһи төрдүс миэстэ буоллубут диэн. Итиннэтэн туох диэн биир это бары эмиэ бараны билэллэр, потому что эти футбол футбол көрүҥэр биһиги бу кэккэ сылларга наар бастыгыттан бастакы иккис буолар этибит. Ровно эти буолар кэмигэр биһиги основной күрэхтэһээччилэрбит куоракка атын күрэхтэһиигэ сылдьыбыттара. Иннигинэн итиннэ биһи Алидаллара миэстэҕэ бараммыт ити уопсай түмүккэ тиийэ оҕуста. Онон син биир оттон үс иһигэ биһи баарбыт диэн эрэллээхтик сананабыт. Тоҕо диэтэххэ атын көрүҥнэргэ барытыгар иккис, үһүс миэстэттэн биһи түспэтэхпит. Бу 14 көрүҥҥэ дии. Спорт диэн спорт, этэргэ дылы биирдэ ат үрдүгэр, биирдэ ат өрөҕөтүгэр диэн буолар да. Инник буолар диэн. Сөп, онно туох дьон. Онтон биир улахан туохпутунан биһиэхэ бу бастакы ыытыыбыт буолар. Ол курдук сэтинньи 25 күнүгэр Град биэрэгиттэн тахсыбыт ол тиһигиҥҥэ үөрэммит уруккута профтехучилищеҕа үөрэммит, үлэлээбит дьоннор маастардар бааллар. Итини аататылыам этэ Юрий Эверстев, Николай Дьяконов, Анатолий Гладков, ким Сардана Осипова, Василий Дерда. Инник курдук илэр биһи чиэстээммит, илэр ситиилэригэр туохтан сүгүрүйэммит, биһиги бу турнир ыыппыппыт. Туохтан аата, туохтан турнир мастеров спорта Республика Саха по мас-рестлингу диэн. Манна уланан туох диэн балаһыанньата туох диэн этэ, холобур маастар нормалаахтар киирбэттэр диэн, инникинэн бу утумнаахтар дьарыктанан, но кандидат уровенныгар сылдьар спортсменнар кэлэн кыттыбыттара. Инне олох үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрдүлэр. Холобур, мин инне этиим этэ туох диэн, Нам педколледж тренеринэн үлэлии сылдьар Заровняев Роман Алексеевич диэн ити саҥа бэйэтэ үөрэҕин бүтэрэн кэлэн учууталлыы сылдьар уол. Основном салааччылара Юрий Афанасьевич Эверестет сүүрбэччэ оҕону аҕалан кытыннарбыта. Ити олох кэрэхсэбиллээх. Уонна бэйэбит Нам техникуммут Соловьев Леонид Андреевич эмиэ 15, 15-тэн тахса киһини кытыннараннар уопсай накаалы таһаардылар. Күрэхтэһии тугун күрэһинэ оҥордохторо дии. Так, онно олонон бу хэттэ ыйааһыҥҥа ыыттыбыт. Уонна икки көрүҥ икки ыйааһыҥҥа хэттэ оҥордулар уонна хэттэ онтон үөһэ диэҥҥэ манна абсолютный первенство буолла. Онно хэттэ оҥола бастаата Иванов Түнтүбэттэн төрүттээх, мин куоракка үөрэнэ сылдьар уол. Уонна хэттэ онтон үөһэ Идриев диэн Үөдэйтэн төрүттээх Нам педколледж студена бастааннар убаһа аҥардыыта ылбыттара. Ити эмиэ олох кэрэхсэбиллээх. Үөрэн-көтөн оттон кыайыыларыгар ыллахтара дии Так, ону таһынан буланна туох диэн, оттон элбэх республиканскай, элбэх российскай, мировой туохтарга да оҕолору кыттыбыттара, мин аллара билин туохха аататылым. Сөп. Уонна туох диэн. Оттон бу сыл бүттүүнүгэр хайаан даҕаны буоларын курдук сыл чулуу спортсменнарын ааттыыллар. Нам улууһугар биһиэхэ буоллулар Сардана Осипова мастардыһыыга. Бу кини улаана быйылгы ситиһиилэрэ диэн Европа чемпионката туох бастаан республика чемпионката, онтон Россия чемпионката, Европа уонна туох диэн обладательница Кубка мира диэн. Сөп, ити улахан ситиһиилэрдээх. Так, ону таһынан адаптивнай спортка Гаврил Лампадьевич Макаров буолла. Кини баран Золотой заяц диэн Москваҕа сылын аайы ыытыллар спорт адаптивнай көрүҥэр туох диэн мас-рестлинг арм-рестлинг диэн бу илиинэн киирсиигэ баран суол мастарын норматын толорон кэллэ. Ону чиэстэннэ уонна бу номинацияҕа тигистэ лучший спортивный голова диэҥҥэ Слепцов Юрий Иннокентьевич. Кини там манна спорт спорду тэрийии диэҥҥэ элбэх номинациятын тугуннук. Так, ону мин билигин этим этэ холоро бу туох диэн. Сыл түмүгүнэн биһи бэйэбит эмиэ уон чулуу үөрэнээччи спортсменнары диэн ааттыыбыт. Бу маннатан киирдилэр Винокуров Дуолан диэн бу мас тардыһыытынан дьарыктанар уол тренера Собакин Алексей Алексеевич. Кини республиканскай Арҕаа эҥэр диэн улахан республика чемпионатыгар баран кыайан кэллэ. Иккиһинэн киирдэ Холоков Сиэнньэ диэн сэттис кылаас тустуунан дьарыктанар. Оҕо буланна Благовещенскайга ыытыллыбыт Всероссийскай турнирга баран үрүҥ көмүс медаль ылан кэллэ. Уонна уланна республика чемпионатын турнирдарын кыайыылааҕа уонна призера. Так, үсүһүнэн киирдэ Платонов Костя сэттис кылаас эмиэ тустуунан дьарыктанар. Кини буланы элбэх республиканскай турнирдар призердара, чемпиона уонна чемпионат республики үһүс миэстэ буолан турар. Улахан ситиһии. Так, төрдүһүнэн киирдэ Захаров Коля диэн сэттис кылаас тустуунан дьарыктанар. Кини буолна Саха Республикатын чемпиона уонна Всероссийскай турнир Владивостокка, Майкопка буолбутарга эмиэ туох участник уонна призер буолан кэлбитэ. Сөп. Бэсиһинэн киирдэ Кондаков Женя диэн ахсыс кылаас тустуунан дьарыктанар. Кини буоланна республика чемпиона. Уонна Павел Пинигин приһигэр ытыллыбыт туох чемпионат чемпиона. Ону таһынан Дальнай Востокка тааҕы турнир чемпионат Владивосток куоракка буолбукка баран призердаан кэлбитэ. Уонна туохха Чехов куоракка баран эмиэ чемпионат России баран кыттан кэлбитэ дии. Сборнайга киирэн кытыннаҕа. Так, онон ону таһынан биһиэхэ алтыһынан киирдэ Игорь Больницкай диэн, бу тохсус кылаас үөрэнээччитэ уол, боксанан дьарыктанар, кини Дальнай Восток чемпиона. Сөп. Ону таһынан сэттиһинэн киирдэ Слепцова Лена диэн алтыс кылаас, бу бэти төрдө Граберегэ. Кини буоланна Павел Пинигин приһигэр Олимпийскай чемпион Павел Пинигин приһигэр ытыллыбыт республиканскай турнирга чемпионка буолла. Уонна элбэх эмиэ республиканскай турнирдар чемпионкалара. Уонна бу буквально бу бэһэҕэ Нюргри куоракка чемпионат республика көттө. Ситиһиилэрэ барыаххайа. Ахсаһынан киирдэ биһиэхэ Антипин Оксана, онус кылааска үөрэнэр. Кини элбэх республиканскай турнирдарга сүүрүүгэ призер чемпионка. Ону таһынан туохха Манчаары Ньуурга баран кыргыттарга тааһы быраҕыыга үрүҥ көмүс бронза призер буолан кэлбитэ. Итиннэ улахан ситиһии диэн биһирэттибит. Так, ону таһынан тохсуһунан киирдэ Попов Максим онус кылаас. Бу тугунан хотугу многоборьены дьарыктанар. Бу олус ыарахан көрүҥ. Дьарыктаммытар атта. Бу хобуланна Туприн приһигэр ыытыллыбыт вот Северное многоборьеҕа республиканскай турнир бронза призера. Ону таһынан улуус чемпиона уонна элбэх республиканскай турнирдар призердэрэ буолар. Так. Уонна туох диэн, манна биһиэхэ онуһунан киирдэ Огнева Жанна диэн. Огнева Жанна буолана туох диэн, чэпчэки атлетиканан дьарыктанар. Кини буолана Всероссийскай ытыллыбыт туохха фестиваль диэн ыытыллар сөп. Туох диэн, уруккута ступеньки ГТО диэн, готовка труду обороне диэн. Бу манна куоракка ытыллыбыт туохха первое местолаах, уонна улуснай тугун эмиэ кыайан турар. Сэбитин нек. Онтон бу туохтара бүгүн буолар. Нам тоҕону Хатыҥ Арыы орто оскуолатын базатыгар онно бүгүн чиэстэниэхтээхтэр. Так, мин билин уонна туохтан аататылыам этэ чулуу 10 спортсмен улахан дьоннорго бу онно биһиэхэ киирдилэр туох диэн элбэх ситиһиилэрдээх бу уһатыһалга тугу көтөрбүт спортсменнар ол курдук киирдилэр Павлов Анатолий кини уолунна хапсаҕайга туох диэн Андросов Владимир Андросов бирииһигэр туох ыытыллыбыт турнирга үһүс миэстэлээх уонна Манчаарыны Ньуурга баран эмиэ ситиһиилээхтик кыттан кэлбитэ. Сөп. Иккиһинэн киирдэ Семенов Сергей, бу спорт маастара, Россия спордун маастара, кини Юмшанап Петр Юмшанов бүтүн Россиятааҕы турнирыгар баран бронза призер буолан кэллэ. Уонна Владимир Андросов абсолютно туох Мачаран чемпиона Владимир Андросов приһигэр тыллыбыт туохха эмиэ баран кыайан кэллэ. Так, ону таһынан буолна самый улахан этиитэ диэх буолла. Серебряный призер Кубка Федерации борьбы хапсаҕай Республика Саха буоллулар. Нам, нам сборная диэн. Сөп. Уонна мин ааттыам этэ үһүс призеры Сивсе Роман, кини мини-футболунан дьарыктанар. Рома буланна бастакы лига республика чемпионатын чемпиона. Так, ону таһынан Кубок Полярника диэн чемпионынан турар. Уонна на Кубок Пели диэн итини сылын аайы тыллар республиканскай турнирга лучший игрок диэн номинация ылан турар. Сөп. Уонна бу кини футболунан дьарыктаммат, кини биһиэхэ ыытыллар Нам улууһугар ыытыллар спартакиадабытыгар сүүрүүгэ уонна ыстаныыга ыстаҥаҕа барытыгар кэлэн призердүүр уонна чемпионнуур. Так, он туһанан төрдүһүнэн киирдэ Сивцев Петр, бу кини уонна спорт маастара, хапсаҕайга. Кини эмиэ туох диэн Федерация Кубогын үрүҥ көмүс призерэ уонна туох диэн Роман Сымпандин бирииһигэр ыытыллыбыт республиканскай турнирга баран бронза медаль ылан турар. Оттон бу Петр Афанасьевич буолана 2 сыл курдук тохтуу сылдьыбыта. Кини трамбалаах этэ. Онтугун билигин туохтаан оһорунан кэлэн бу төннүбүтүгэр биһи олус үөрэбит. Ситиһиилэринэн эҕэрдэлиибит. Так, бэһис киһинэн киирдэ Лугунов Игорь. Кини Саха сирин спордун маастара, Российскай Федерация спордун маастарга кандидата, кини республика чемпиона буолла. Так, уонна алтыһынан киирдим миигин киллэрбиттэрэ. Таатан мин тугунан основной тугум диэн туох мас тардыһыт этэ уонна дарсы көҕүлүүбүн. Уонна там бу саҥа көрүҥҥэ стрельба из традиционного лука былырыын директорынан улууска бастаабытым. Уонна республиканскай туохха отборочнайга бараммыт 16 иһигэр киирбиппит. Уонна Манчаарыга тиийэммит 16 хамаандаттан үһүс миэстэ буолбуппут. Команда. Олус үөрэн кэлбиппит. Мана биһэ тренеринэн кэлбитэ Дандаров Дмитрий Дандарович диэн Россия спордун маастара. Туохтан Читинскэй областан кэлэн билигин дьарыктаабыта. Онон быйыл буолана эмиэ кэлэн бу январь ыйтан кэлбитэ. Уонна Нам улууһун сборнайын эмиэ дьарыктыы сылдьар. Сөп. Так, сэттиһинэн киирдэ Стрекалов Герасим. Кини гиревой спорт, улуус чемпиона, элбэх республиканскай турнирдар чемпионнара уонна призердара. Уонна бу эмиэ туохха Мачаран үтүө баран, Үөһээ Бүлүүгэ баран эмиэ бэйэтин хамаандатыгар элбэх очукону, үчүгэй очуколары көрдөрбүтэ. Так, уонна эппитин курдук бу Стрекаловскай Вячеслав киирдэ. Кини Россия спордун маастарын толорбута диэн эппитим. Так, уонна туох элбэх эмиэ туох улуустунай республиканскай турнирдар чемпионнар призердара. Так, онуһунан биһэ киирдэ Бетюнский Николай диэн. Кини буланна Россия спордун маастарыгар кандидат боксаҕа уонна кикбоксиҥҥа. Так, ону таһынан кини рукопашный бой, рукопашная борьба диэн киирсэр. Элбэх российскай уонна международный турнирдар призердара диэн. Так, онуһунан биһэ киирдэ Кузьмин. Это сыһа тоқтатым дии. Так, уонна биир номинация оҥордубут, холобур, туох диэн. Ол сүрү Сардаанна 10 иһигэр спортсмен иһигэр буолбакка эрэ киниэхэ биһи туспа номинация диэн анаатыбыт. Это лучший спортсмен диэн. 2017 сылга уһулуччу көрдөрүүлэрин иһин диэн спортка диэн. Итини туспа олох туох буолар, номинация буолар. Ат суол буолар. Ат суол буолар диэн. Так, он таһынан Биһиэхэ киирдилэр номинацияҕа лучшая спортивная команда диэҥҥэ баскетбол кэрэ аҥардарбыт среди женщин сборная команда по баскетболу кинилэр улуус чемпионкалара буоллулар. Капитан команды Мария Александровна Сивцева олус үөрдүк киирсэннэр аҕыс хамаандаттан чемпионка буолбуттара. Наачкай. Онтон бу туохпут 18 сыллааҕы былааннарбытыгар биһиэхэ бааллар эппитин курдук ити реконструкция КСК диэн бэйэбит киэнэ ити олоххо киирдэҕинэ биһи олус туох диэн дьон спорка тардыһыта күүстээх буолуо күүһүрүө этэ объекпыт тупсуо этэ диэн онтон основной тохпутун буолара турар Аммаҕа спортивные игры народов республики буолара турар. Онно күүскэ бэлэмниэхпит диэммит бэлэмнии үлэтэ барыахтаах. Онно планнаах үлэ барыа диэммит эрэнэбит. Оннотон истибиттэргэ олохтоохторго мин баҕарыам этэ быһыл эһиэхэ үчүгэй эрэ аҕаллын, доруобуй буолун, спордунан утумнаахтык дьарыктанын. Сөп, Егор Константинович бу тэттик чаҕылхай сонуҥҥар махтал, куруутун даҕаны субу курдук Хатыҥ Арыы нэһилиэгин ситиһиилэ спортка ситиһиилэрин киирэн сырдата тураргытыгар ыҥыра турабыт. Ситиһии куруутун сити курдук сиэттиһэ сырыттын, эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Улахан махтал.